मेरी दोस्त का चैनल सब्सक्राइब करो पहले सब लोग। Bwkha se tongthok phaikha ani. Uff. हाँ? क्या टेस्टी है। Haino hai tini ni video phai manjak phaima bagwi jotono hambai nong bagwi tini kaisa kaisa kwtal video twi phaio kha ang tini ani mung kha Salim norok nai tongo vlog with Salim TV. Tini ni sal wngkha 14 Feb, Bengali ni khe first Boisak hwnjago, tei tini nobo borsho hwnjago, jotono no nobo borshoni subo kamona khaio, tei kha khaio jotono kaham tongmani hinwi bisi kwtal pho Bengali ni, aboni bagwi jotono no kha phurma yaphuru ani yaktwi tini ni sal belai kheno. Jodi no lockdown rok kwrwi hwnkhe to jotono teibo se hom dodok khe pali lai khamu. Tabuk lockdown rijak bagwi aswk bazar rok bo off hwnkhe ba aswk kebo thang manliya bazar rogo tini ni salo. Aboni bagwi aswk agi rok ni hai wng manliya. Tini last day lockdown ni khwna hwnkhe open dangna abo ang bo sai mansuya kho tini last day 14 Feb khwna 15 2 days rok on abo khwnama hai kisa. Abono tei kaisa kwtal update phaikha tabuk bazar rogo thana hwnkha hwnkhe ration card twlangwi ma thanai hinwi sorkar saklaikha ration card twlangkhe wngnai hinwi haiya khe tamo wngnai hinwi sorkar saklaikha Tripura sorkar ang khwnamani jora twi nokno sai tongo. Tai jotono kha khaio tini ni salno kaham khe norok lai hinwi o video phaina to kisa lerino haibeno ma sao jotono bosor kwtalni hamari yapharo tai khaphurma yapharo kha khaio jotono. Abo bisi kwtal ta corona ni hake basi rwna hinwi kha khaio jotono corona manwi ang chwng hinwi ang jotono kha khaio tini ni salo tai jotono lockdown no obey khai tongbaidi aswk kok khe nogo tongbaidi safe ani oro phaimani ang khe to emni phaimani ang 6 tarik phaio borok 6 tarik o wngkoliya. Hwnkhe borok ulo koyek din pore se phainai phai anw oro. Hwnkhe kaisa quarantine certificate sok paikha anw oro. Miya sok paikha. Wngkha ani oro quarantine ni khe wngkha oro date rijak 10 Feb ni simi, 10 March ni simi 24 March jora. Emni to ang sok paimani khe 6 March no sok paikha. April wngwi tongkha phaimani. Ang mas kaisa laikha je phaimani sana thangkhe to abono borok aro thwikha phaikhe jokhon khaya kwrwi ang phaimani balok ang bagwi tabuk kisa baire nokhorwi phaimani doklok borok tamjani naphai kunda thano borok tamjani phaidi lama phaidi borokno ang lama phaimani lamsokna phaimani borok phai tongo tabuk ang dukano sokphaikha tabuk. Naijak ni norok chayawi phaikha hwnkhe subscribe, like, comment joto khai rwdi. Norok puila nai tongkha tini no kwtal first naijak nai khe naini to bangwi tongo khe subscriber rok kom kom khe thangwi tongo. 86% borok subscribe khaiya tei bad baki subscribe khai phano 15% rok subscribe khaimani ani kok phone tongo jati jati norok subscribe khai like rok khai share rok khai rwdi tai nokni hamjakmung yaphardi ano bo. Ang yaphar tino hambai. Aswkno norok naitokni. Finally borok sok pailaikha. Nasikna nangdi aswk kuno bongno. Borok sok pailaikha tabuk. Tabuk bo jaga ma gornai kisa rikuto rok phalnaijak kaham kheno. Tungklamani mar wngwi tongo. Tamo sana muchung sadi. अच्छा, कोई गया खाबी? तो फ्रेंड, हम लोग आज बहुत मस्ती करने वाले हैं। खाने वाला भी। तो आज हम दोस्त के घर आके पहुंच गए, दोस्त को लेने, पिकअप करने। तो आज हम लोग बहुत, पूरा दिन बहुत मस्ती करने वाले हैं। तो प्लीज़ दोस्त को बहुत सपोर्ट करो, दोस्त की चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो प्लीज़। तो आप सबके लिए बेंगोली happy new year. चलो, बाय। बाय। शादी कर गई नहीं अभी, मतलब लड़की फिक्स्ड है। शादी पक्का ही करेगा, घर वाला सब जानता है। सबका तो चोखा भरता वो। हाँ, तो हम दोनों का भी फिक्स होना चाहिए ना, तो हम लोग भी करेंगे। चोखा ना? मतलब हम दोनों का तो फिक्स है, लेकिन घर वाला फिक्स नहीं है। Chwngma chini bwkhanai bai mwchang. Bwkhanai ang kotorma jaga mwchang tongo. Ekdom se, ekdom thik ta. तेरे घर वाला मेरा ही सही है, दोनों ही पता नहीं है। Omo bo chana laijakha, kisa para o phaimani kisa chana laijak, achuk laikha, laimano cha, kwchak cha wngkha, cha emne to kwchak no, omo khaya kwrwi, wngkha naidi, wngkha cha, omo no naising tabuk. वो YouTube में चैनल है, सब्सक्राइब कर देना, मैं भेज दूंगा। अभी ये वीडियो बना रहा है। Tongkhe chwngbai cha nungmano no ta achuk lai. हाँ, मेरे दोस्त का चैनल सब्सक्राइब करो पहले सब लोग। Bwkha se tongthok phaikha ani. Nungwi se. Uff. हाँ? क्या टेस्टी है। ये blogging. Salim vlog. Vlog with Salim TV. हाँ, vlog with Salim TV. DB. अच्छा, DB. अच्छा, sorry. Vlog with Salim DB. हो गया क्या? Salim Debbarma मतलब DB. अच्छा. Dati subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi, tai norok cha nungna muchungjak khe. Comment o se rwdi, chwng cha nungnai hinwi chwng khar painai. Tripura वाला चाय पीना है तो बता दो, ये देखो एकदम तकड़ा वाला। Tamo sai tongo khwnai na de norok bon kok bo. Akon nai tongdi norok kon jaga thangnai paithak jora.